Parsons. Y cefnwr chwith mae'n ffafrio y droed chwith. Yn dod nôl ar ni! Ac yn rhwydo yn wych i roi Llanelli ar y blaen. Sam Parsons yn berffaith. Cottrell sy'n colli allan i Jamie Veale, mae'n codi ben, gol Dave Jones ydi ar ei linell! A mae wedi roed Aberystwyth ar y blaen! Mae'n berffaith dros ben Dave Jones. Fyny tuag at Brobbel. Mlaen ar y cyffyrddiau cyntaf i McManus, mae dan bwysau gan Smith. Nôl i Brobbel. Brobbel yn chrymanu hi! Yn gelfydd! Heibio'r golwr Harry Lloyd, dim gobaith wrth iddi wipio. Heibio i ddod ar Seintiau Newydd yn gyfartal. Davies! O! Dyna chi gol gampus gan Mael Davies i gol gyntaf o'r tymor yn yr uwch gyngrair. Dyna chi gol i ysbrydoli tîm. Mae'n Jones a gyfle gael ei greisio dyn oes wir creisio da gan Griff John! O! Dani Gosset! O, anhygol gan Dani Gosset. Watts at Gosset, dyma Jack Wilson. Williams yn mentro ymlaen hwn yn symudiad bach da gan Hwlffordd y Veale at Gosset yn sgwar a Ricky Watts yn rhwydo ac yn gorffen symudiad hyfryd i Hwlffordd. A wedi dim ond 7 munud. Mae'r adar gleision ar y blaen. Gôl gynta'r tymor i Ricky Watts. Gosset. A mae Gosset i gweithio mor galed, yn dydi? Bradley! Am gol! Un o goliau gorau'r tymor. A mae'r lle mae'n wenfflam. Jake Phillips yn lansio'r Veale i mewn eto i gwrs cosbi'r bala, mae allan at Dan Roberts! O, na chi gol! Na chi foli gan Dan Roberts! O 5 llath ar 20! Ar y foli, Scotcher yn clirio Baker at Evans. Ac yn ar ergyn, o, na chi gol! Kyle McCarthy! O 10 llath ar 20! Bollten gan McCarthy heibio i Leeds i gornel ucha rwyd. Chydig bach o le fan hyn. Williams, y jam fynd i hun. Williams! Dyna chi sut i agor y sgorio mewn rownd derfynol. Dyna chi ddyn sy ar dan.